الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ киназдаго лъазе къварагӀаралдасан ккола бусурбанчиясе жиндир гӀумру битӀизе кканани, лъабго стадиялдасан чара гьечӀеблъи. ТӀуцебесеб гьесие лъай къварагӀула. Гьелъ Къуръаналда жаниб тӀуцебе рещтӀулеб аят жиб рещтӀана: «Икъра», дуца цӀалейин абун. Гьелъ буго нилъеца гьитӀинаб къуялдаса нахъе нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалда цӀализеги хъвазеги цогидал исламалъул хӀажатал жалги малъулел. Гьелъ лъай гьеб ккола бищун кӀудияб жо Аллагьас жиндие вукьулев лагъасе жиб кьулебги. Гьелъ ал-Имаму Нававияс Мингьаж абулеб тӀехьалъул авалалда жинца хъвалел рагӀабаздасан ккола, гьеб гӀелму бугила жиндир багьа тӀадегӀанал гӀужал инаризе къварагӀарабги, ай лъикӀабги, гьединанго Аллагьасе цо лагъ вукьидал Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьулин абунги. Диналъулъ бичӀчӀи чиясе щвезе кканани, чара гьечӀо гъосие лъай букӀичӀого. Гьелъ исламалъул тарихалда жаниб гьитӀинаб къуялдаса нахъе байбихьана бусурбабаз жодор наслабазе гӀелмияб лъай кьез. Нуеца халабе СагӀдуддин Тафтазани абун, гӀалимчи ккола жив гӀарабиявги гурев, амма жинца хъвараб тӀехь ккола Тасриф абулеб тӀехьалда тӀад хъвараб шархӀ, СагӀдуддин Тафтазаниясул шархӀ, гьеб гьес хъвараб ккола 12 сон барав чияс. Жакъасеб къуялъ чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз гурунани жиб цӀалулареб. Цо къуялъ гъов ватанин бицула цуясда, мугӀалимасул кӀигъажалде тӀадеги вахун цо хӀанчӀазул бусен бугеб бакӀалде балагьулев. ТӀаде вачӀарас абун буго гьас жиндирго учителасул тулеб адаб бихьуларищин абун. Гъос гъосдехун абунила, лъимер лъимер вугин, ай дур суал батанани дуца суал цӀехейин абун. Неца аб щиб бицулеб жакъасеб къуялъ, жакъа дарсида гӀемерисел лъимал рукӀиялъ. Лъималаз жодорго лъимерлъиялъул тӀабигӀат гӀамал гьабичӀого толаро, нилъеца гъол лъимал ругин абун, гӀелму кьечӀого тезеги бегьуларо. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола, нужеца анкьго сон байдал лъималазда амру гьабейила какидалъун, анцӀго сон байдал нуеца гъозда кьабейила, ай лагасан бекулареб куцалъ, гъозие къаркъалаялъе зарал кколареб куцалъ, нуеца гъозие тамихӀ гьабейила как теялдалъунин абун. Гьеб ккола исламалъ гьабулеб тарбия-воспитание ва какида тӀаде кӀвар кьеги ккола къуйил щуго нухалъ гъовасас какги балеб бугунани, какие каки чурулебги бугунани, хӀатӀал чурун, гьумер чурун, гъуждул чурун, нилъеда гьев ватула кӀудев гӀедал, загьирияб рацӀцӀалъиги Аллагь жиндие кьуравлъун, батӀинияб рацӀцӀалъиги Аллагьас жиндие кьуравлъун. Велъ рес гьечӀо гӀелмуялдасан. Гьел Жамалуддин ал-Гъумукъиясул рагӀи бу нижее цӀакъ бокьулеб, религиозное знание выше, чем трон царя абун, Динияб лъай гьеб бугила, ханасул ай тажалдасаги жиб кӀудияб тӀадегӀанабин абун. Гьелъ нилъеда бихьула чанги мулукал кин жал рукӀарал гӀалимзабазе жал мутӀигӀаллъун ва гьезул малъа-хъваялда нахъ жал рилълъулеллъунги. Мисалалъе бусани, Гьарун Рашид жиндир хъатикь дуниялалъулго территория бугев абулев вукӀарав гӀаббасиюназул халифа, кин жив вукӀарав ал-Имаму Маликие жив мутӀигӀавлъун ва гьесул авамиразда нахъ жив вилълъулевлъун. Гьединанго кин жинца жиндиего къадил къудат абун, верховный судья абун Абу Юсуф ккурав, жигиги-жуги жинда тӀадгицин хӀукму гьабулевлъунги жинца гъов гьавурав. Гьелъ гӀелму гьеб ккула жиндил цоги жо бащалъулареб жо. Я дунявияб гъурщил цӀар гьелъулъ бащалъуларо, яги мускулазул къуваталъул цӀар гьелъулъ бащалъуларо, гьелъ нилъеда бихьула коляскада вегарав гӀодовкӀарав чияс жакъасеб къуя чанго батӀа-батӀиял программабиги гӀуцӀун, нилъеда бихьула хӀукуматалъул гьечӀеб жиндиего бюджет кин гьес гӀуцӀулев абун, ай бечелъи. Гьеб ккула дунявияб рахъалъ, динияб рахъ гьеб ккула цӀакъго-цӀа чара гьечӀеб щейин абунани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккула, дуниялалъул мискинлъиялдасаги диналъулъ мискинлъи кӀудияб бугин абун. Гьелъ гӀемер-гӀемераб буцӀцӀи бугел гӀадамал динияб бичӀчӀи гьечӀолъиялъ, динияб лъай гьечӀолъиялъ, нилъеда рихьула чангиял жал лъугьулеллъи, гьел миллиардаз я жал туснахъалде рачулеллъун, яги къварагӀел гьечӀеб хъалиян гӀаракъи-анашаялде рачулеллъун, яги саяхълъиялъе гьеб хвезабиялде рачулеллъун, яги чорхол шагьват-лаззаталда нахъ гьеб хвезабизе рачулеллъун, я жодоегоги ва я жодода сверухъ бугеб гӀаммаб халкъалъеги пайда гьабизе жодода лъачӀого гьелдалъун. Гьелъ гӀелмуялда цадахъ рес гьечӀо нилъеца тарбияги кьечӀого, гьитӀинаб къуялдаса нахъе лъимер гӀезаби тарбиялдалъун. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб букӀаралдасан ккола: «Лайсал ятиму ман мата валидугьу», ятим гьечӀила эмен хварав чи, балил ятиму ятимул гӀилми вал адаби, ятим гьев кколила гӀелмуги адабги жиндие щвечӀев чийин абун. ГӀелмуялдасаги цӀикӀкӀун адабги беццула тӀухьдузда жаниб. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола жинца 20 суналъ гӀелму тӀалаб гьабунила, 2 суналъ жинца адаб лъазабунила, 2 суналъ гӀелмуги тӀалаб гьабун, 20 суналъ жинца адаб лъазабун букӀарабанищин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гӀун бачӀулеб гӀел, хасго гьаб гӀисинаб гӀел, нилъеца жал гӀезари Аллагьасукьа хӀинкъиялда, динияб бичӀчӀиялда, жакъасеб къуялъ гъол регӀун рукӀи халабун, я хъизан-лъималазе нафакъа жодоца кьезе кколаруго букӀиналъ, яги цогидаб дуниялалъул ургъел жодода тӀад гьечӀолъиялъ. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьезул цӀарагӀ гьаби ккола, хадубехун чӀехӀел гӀедал гьезул гӀурмуялъе къварагӀулебщинаб жуялъул цӀураблъун, жал хадурехун хъизан-агьлуялъ машгъул гьаридал, жал рукӀине жодое къварагӀараб заманаялъ Аллагьасул каламги жодода цебе батулеллъун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалги, насаихӀалги, насихӀаталги, ва гьединго асхӀабзабазул жододаса Аллагь разилъаял, ва гьединанго имамзабазул каламги жодода цебе батулеллъун, жодое гӀумруялъул нух битӀараб бихьиялда жодое гвангъизабулеб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола: «كل مولود يولد على الفطرة», кинабниги лъимер жиб гьабулила фитӀраталда, жиндир бацӀцӀадаб рижиялда, «فأبواه», цинги эбел-инсуца, «يهودانه، ينصرانه ويمجسانه», эбел-инсуца гъов ягьудиявги лъугьинавулила, насраниявги лъугьинавулила, мажусиявги, гьединанго лъикӀавги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ исламалъул тарихалда рахъанщинал имамзаби, нилъеда гьел ратула гӀемерисел ятимзаби, амма улбул Аллагьасукьа хӀинкъарал рукӀиналъ, исламалъул тарбия жодое щварал рукӀиналъ, жодоца жодор наслаби гьарурал исламалъул тарихалъе имамзабилъун. Ва бицулеб бу ал-Имаму ШафигӀияс жиндие эбелалъ тарбия кьураб куц, ва бицулеб бу ал-Имаму АхӀмадица, ва гьединанго ал-Имаму Маликица. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьуяс, бицулелдасан ккола, гьитӀинав чи живги вачун жиндир эбел йилъуланила, цинги масжидалде къасеги радалги живги вачун. Машгиталда къватӀи жий чӀуланила, жив машгиталда какги бан вачӀизегӀан жив хӀинкъичӀого вукӀине. Ал-Имаму Малик, радияллагьу гӀангьу, гьес бицулелдасан ккола, эбелалъ жинда хъахӀаб ретӀелги ретӀанила, чурдезеги тӀамунила жив, хъахӀаб чалмаги къан, эбелалъ жив рукъуса къватӀив витӀанила гӀарацги кьун, мун гӀелмуялъул хӀалакъа кругалде гьуркьуве лъугьайин ва хӀакъаб жо лъазабун гуруго, хӀакъ лъазабун гуруго, рукъувеги нахъвуссугейин абун. Гьединан вахъарав ккола ал-Имаму Малик, гьединанго цоги-цогидал чӀахӀи-чӀахӀиял имамзаби, гьединан гӀезабизе кке нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀелги, нилъее къварагӀанани нилъер наслабаз нилъее гьуцӀцӀу тӀезе. Жалги рукӀине нилъееги, ай херлъидал умумузеги, гьединанго жал ругел ватӀаналъеги пайда бугелъун. Амма нилъеца гъозие щибго тарбияги кьечӀунани, щибго гӀелмуги нилъеца гъозда малъичӀунани, гьединанго гучӀги нилъеца гъол гьарунани, ва гьитӀинанго кьер-кьераб, хири-хирияб ретӀел бусун, машинаби кьун рачизе, телефонал кьун гъозул заманги чӀванани, хадув чӀехӀел гӀедал гъозда гъол ратизе руго, щибго жодода лъаларев чӀубугоясев къалиялъул мисалалда щибго жинда жанив гьечӀ. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъер обществолде тӀаде бачӀине бугеб балагь. Цере умумул гьитӀинаб къуялдаса нахъе хӀалтӀизарулел рукӀиналъ ва хӀалтӀизе кколелги рукӀиналъ, жакъа гӀадинасел батӀа-батӀиял ресалги рукӀунгутӀиялъ, жал рукӀана дабагъ лъугьараб цӀакил мисалалда, жодоегоги жал тамахал, гьединго аскӀор ругезеги жал тамахал. ЦӀикӀкӀун эбел-инсуца гӀадлу гьабунагӀан, гьединанго гьезие бичӀчӀи-лъай кьунагӀан, рес гьечӀо гьел наслаби лъикӀаллъун жал лъугьинчӀого. Дамаскалда цо авал букӀана, цо-цо ниж гъоб авал къутӀун ине кколев. Ва гьениб квас бичулеб бакӀ букӀана. Цинги гъоб квас хьупуца бухулаан гъоз. Гъоб щейин абидал нижеда абуна, гъоб бугила гъоб квас бацӀцӀад гьабулеб къагӀида. Доб квас хьупуца бухараб заманаялъ долъул пунш лъугьинеги лъугьун, чуруклъи гӀодобеги гъунун гъоб бацӀцӀалъулила. Ва гьединан бацӀцӀадаб квас гӀадинасел рукӀула наслаби, эбел-инсул гӀадлуги щварал, тарбияги щварал, исламалъул нухалда жал куцезеги куцарал. Инсан гьев ккула нилъеца куцеялда бан жив вукӀулев. ЛъикӀав вугониги гьев, квешав вугониги. Нилъеда бихьана берцинаб тарбия аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кьураб заманаялъ, исламалде вачӀизегӀан жив хъачӀав сугӀавлъун вукӀарав ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив кин сверарав абун, бусурбабазул халифалъун жив тедал, жинда гъоркь бугеб рагӀияталда гурхӀулевлъун халкъалда. Жиги-жуги хӀайваналда жив гурхӀулевлъун жинца абураб рагӀи букӀун, жив хӀинкъулила къиямасеб къуялъ Аллагь жинда цӀехеялдасан, ГӀиракъалъул рахъалда бугеб хӀайван гӀиялъе жуцин нухдаса гӀудубе гебергун анани, дуца гьеб нухахъ сангарал щай гьаричӀел, я ГӀумар, абун жинда абиялдасайин абун. Гьелъ воспитание кьунани жуд лъугьинчӀого букӀулар. Амма кьечӀунани кагӀан сартовай гъветӀ бугониги магӀарухъ, гьеб гъветӀалда тӀад балеб пихъ жиб лъикӀаб бижуларо ва гъветӀги букӀула жиб зазиде бусараб, пайда бусизе жиндасан захӀматаб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда мисал бачулеб бу, инсанасул тӀабигӀат хисизабизе кӀвеялъе. Мисалалъе бусани, чуял тарбия кьун жал гьарулила, букьухъе жал хьвадулеллъун. Хве тарбия кьун жиб гьабулила, чанил гьве бакъараб гӀужалъ чанахъанасухъе чан бусун бачӀулеблъун щибго кӀал гьелда хъвачӀого. Гьединанго хъиргъу жиб гьабулила ругьун, чанги бусун жиб бачӀулеблъун, хӀайван гъодин Аллагьас мутӀигӀ гьабулеблъун гьабураб заманаялъ, гӀакълуги лъайги жиндие кьурав инсан, анбиял-русулал жиндихъе ритӀун Аллагьас кӀуду гьавурав инсан, гьев инсан жив хисичӀого вукӀуларила. ХисунгутӀиялъул гӀилла ккола нилъеца букӀине кколеб гъол наслабазде тӀаде кӀвар кьунгутӀи. Нилъеца гъозие воспитаниялъул рахъалъ биччаби-хъанте гьаби, яги цо заманиялъ нилъ гъафуллъи, я дуниялалъ нилъ гъафул гьари гъоздасан, яги цӀаруца гъафул гьари, яги хъулухъалъ гъафул гьари, нилъеда бихьула чанги дов вехь тухлъараб заманаялъ кин бацӀица цо къуялъ гъосул рехъен чӀван батул. Гьелъ нилъ рукӀине кке жакъасеб бацӀал гӀемерлъараб заманаялъ, нилъеца нилъер наслабазе цӀуни гьабулеллъун, наркоманиялдаса нилъеца гьел цӀунун ва цогидаб саяхълъиялдасан гьел цӀунун, къваригӀел гьечӀеб гӀамал-пишаялдасан гьел цӀунун, гьел лъикӀал рахъизе нилъеца тӀаде кӀвар кьулелъ. Амма жакъасеб къуялъ бугеб проблема ккола умматалде ккараб, гьезул ризкъиялдалъун гурого эбел-эмен гӀемерисел жал цоги жуялдалъун машгъуллъунгутӀи ва ризкъиги Аллагьас Къуръаналда рехсон букӀи, жив-жив чиясе жиб-жиб чӀаголъиялъе жинца жинди-жиндир бихьизабураб ризкъи чӀезабун бугин абун, «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها» абухъе, ракьалда тӀасан улеб цониги жо гьечӀила, инсан вукӀа, цогидаб хӀайван букӀа, жинца гьесие ризкъи бихьизабураб, чӀезабураб букӀун гурго. Аллагьас гьеб гьесухъе щвечӀо, щвезабичӀоги толареб, гьеб бусун гурого жив дуниялалдаса ахираталъул рукъалдеги жив уларев. Цинги, нилъеца гъодинан гӀелму тӀалаб гьабидал, нилъер наслабазе нилъеца гъоб гӀелмуги кьедал, рес гьечӀо гьеб гӀелмуялдалъун инсанасе цо хӀал, состояние жинда абулеб гьеб хӀасуллъичӀого. Цинги гьеб хӀалалъ инсан вачула гӀамалалде. ГьитӀинаб къуялдаса нахъе чияс аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъазабун бугунани, ва гьединанго асхӀабзабазул гӀумру лъазабун бугунани, доз ислам цӀуниялъе кьураб гъин, гьединго баччараб захӀмалъи лъазабун бугунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазул гӀумру нилъер руччабаз лъазабун бугунани, ва гьезул хьвади ретӀа-къаялъул жодоца лъазабун бугунани, ва гьел кӀалъалел рукӀараб куц бихьиназдехун гьезул букӀараб хӀая ничалъул лъазабун бугунани, ва гӀагарлъиялда гьоркьор, махӀрамиязда гьоркьор кин рукӀарал гьел, махӀрамиял гурезда гьоркьор кин рукӀарал гьел абун лъазабун бугунани, рес гьечӀо гьеб гӀелмуялъ, гьезда тӀад хӀал гьабичӀого, тӀабигӀат жодорги гьабичӀого дол салафу-салихӀуназ. Амма нилъеца кинабго гӀакс гьабидал. Ва гьединанго гъозда жаниб къварагӀел гьечӀебщинаб программабиги лъедал, гьитӀинго гъол шагьватазде, лаззатаздеги ругьун гьарураб заманалъ, ва гьединанго интернеталдасан, телевизоралдасан бихьизабурабщинаб модаялде хадур гъолги ине лъугьараб заманалъ, ва гьел гьукъизе хӀаракат эбел-инсуцаги щибго бахъичӀеб заманалъ, нилъеда лъазе ккола гьезде тӀаде бачӀулеб хӀал шайтӀанияб хӀал букӀи, инсан саяхълъиялдеги, сурукълъиялдеги, къабихӀал гӀамалал тӀабигӀатазде жив вачулеб. Гьелъ рес гьечӀо лъаялдасан ва рес гьечӀо хӀалалдасан, ва гьединанго рес гьечӀо инсанас гьелда хадуб гӀамал гьабиялдасанги. Гьеб нилъеда нилъ ругеб бакӀалдасан жиб бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. ГӀемерисеб халкъ жакъасеб къуялъ жал гуккун ругин абизе бегьула цӀаруцаги гъурщицаги ва жододаги кӀучезабун буго тӀуцебе жодорго напс, ва гьединанго жододе Аллагьас аманат гьабун тарал хъизан-лъималазул напсал. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалебги, ахирзаманаялъ инсанасул гьалаклъи, хъизан-лъималазул хъатикь эбел-инсул хъатикь букӀинила. Эбел-инсуца лъималаз рукъугев иссуда гӀайибал чӀвалила дур мадугьаласул гӀадинасе мина гьечӀин, дур мадугьаласул гӀадинасе машина гьечӀин, дур мадугьаласул гӀадинасе пулана-пуланал дунявиял ишал гьечӀин абун, цинги гъов квеш бихьарав гъов вахъулила халатаб гъурщида хадув къватӀиве, цинги гъос хъизан-агьлуялъе тарбия кин кьелеб. Ва живги лъугьула цинги датакун-датакун шубгьа-хӀарамаб жоялде жаниве, цинги хӀарамаб жо гъос кьезеги кьун хъизан-агьлуялда щиб баракатги лъелеб. Ниж щвана цуясул рукъуре, досул вас вугоан цо дав хиса басарав. Неца досда абуна, дуца как балищин абун, дос абуна, баларин абун. Эмен цинги хӀарамал жалазда гьуркьу вукӀарав чиясул. Неца гъов васасда абидал, дуца щеха как балареб, тезе бейилищ гьеб как абун, гъос нижее цӀакъаб жаваб кьуна. Гъов жив гьагав абун вугев чи гьанже гьав. Гъос нижеда абуна, дуцаго гурищила вагӀзаялда бицулеб, хӀарамаб жоги кванан лъикӀлъи чияс гьабуларин абун. Жиндие хӀарамаб жоги кьунила кинила жинца как балеб абун. Нижеца нижедаго абуна, гьединго аскӀов вукӀарасдехун абуна, дида гьав васасда гӀантавин абизеги кӀоларин, гьагъаб жаваб кьулев цӀудурав абизеги кӀоларин как баларев, дун кӀиго жоялда гьоркьов хӀайранго вугин. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца нилъер наслаби гӀезариги хӀалалаб кьун, кӀванагӀан хӀаракат бахъи гъозие нилъеца хӀалалаб кьезе, ва гьеб нилъеца кванде буссизабиги сверизабиги, ва гьебги буго нилъеда лъазе кколеб жо жакъасеб къуялъ. Гьелъ инсан жив ккула, инсанасул напс жиб цӀалеблъун, цин-цин дуниялалдехун, цин-цин ахираталдехун. Ва инсан ккула цуяб рахъалдасан щетӀабаз цӀалев, гьава-напсалъ цӀалев, цугидаб рахъалдасан ахираталъул рахъалде динияб рахъалъ цӀалев, цоцахъав вахъулев, кӀиго къукъаялъ бахъулев цо хъалаялъул мисалалда. Ва инсан бергьизе ккани, напсалдасаги, щетӀадасаги, гьавадасаги рес гьечӀо инсанас жиндир ахир букӀиниселъул жинца хал гьабичӀого. Велъ инсанасе бигьалъи гьабула жив щетӀадул буялдаса бергьизе ва ахир жиндир гвангъараблъун жинцаги гьабиз. ТӀуцебесеб эргаялда инсанас пикру гьаби, инсан чара гьечӀого жив хвалил мехталилъе лъугьине кке. Кидаго инсан гӀулухъанав вукӀуларевлъи, кидаго инсан гьитӀинав вукӀуларевлъи, рес гьечӀевлъи гьитӀинав гӀулухъанлъичӀоги, гӀулухъанав херлъичӀоги, херав дуниял тун инчӀоги, рес гьечӀо хвалил кьогӀлъи кинасго хӀехьечӀого, кинасдаго бихьичӀого. Гьелъ инсанас хвел-хубалъул пикру гьабидал, инсанасе бигьалъула напсалъул ахӀиялдаса вуссун, ахираталъул ахӀиялде жив вуссиз. Гьединанго жинца хал гьабиги буго, ахир дуниял тун жив улев къуялъ, жиндица ричча-рихъан тарал какал ругониги, кӀалал ругониги, гьезда хадуб жиндир букӀине бугеб хӀасрат. ХӀакъикъаталда, гьеб лахӀзаталъулъе чи лъугьарав заманиялъ чанги чияс вай аман абун жиб бачизе бугеб. Нижедаго бихьараб ккола, нижер русулъ коммунистазул замания цуяс 7–9–10-ищ лотерейный билет бусун букӀун буго. Цинги хъизанги гаргадун, хъизамалъ гъов тӀамула дуе гьелщинал гьел щейин абун, цо лъабго-ункъо билет бичизе гъол бертазда гьуркьусан. Цинги гъо бичараб лъабго билеталда гьуркьу батараб буго машина, гъос бичарал гъол бертазда гьуркьусан. Цинги гъоб ракӀ бухӀун гъо чиясул гъол бертазда хадуб бицула, успокаивающий, ракӀ рахӀалъулеб укол гьабунила гъосда, гъолъ цущина инфаркт гъосие ккечӀого букӀин. Нуеца хал гьабе, дуниялалъул ишалъ гьедин чи гьавулеб махалъ, дуниялги тун ахираталде улаго абадияб рукъ, инсан мекъса ккулевлъи инсанасда лъараб заманаялъ кинаб букӀинаро инсанасул гӀудиги пашманлъиги жиндихъа борчӀун араб заманаялда хадуб. Гьелъ Аллагьас жужахӀалъур ругел балагьизарулила алжаналдехун, алжаналда ругел балагьизарулила жужахӀалдехун. Гьелъул хӀикмат щибин абунани, алжаналда ругел шукру гьабизе жодое Аллагьас кьун бугеб нигӀматалъухъ гъол квеш ругел рихьун, ва жужахӀалда ругелги балагьизарулила алжаналде жодода нарул хӀасрат, хӀасраталъул ракӀ бухӀиялъул цӀа жодода рекӀизе букӀиз. Гьеб букӀулила гъозие жужахӀалъул цӀаялдасаги захӀматаб хӀехьезейилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсанас ахираталъул рукъалъулги пикру гьабидал, гьединанго ахираталъул рукъу ругел, алжаналда ругел нигӀматазул пикруги гьабидал, жив мекъса хьваданани, напсалда нахъ анани, гьеб кинабго борчӀиги жинда лъайдал, рес гьечӀо гьев инсанас жинца цӀакъ бахъиялъул рукь гуричӀого. Хасго алжаналде жаниве жив Аллагьас лъугьинавурав заманаялъ, жиндие щвезе бугеб Аллагьасул заталде балагьи, цогидал нигӀматазулги тажлъун жиб бугеб, гъоб борчӀи инсанасда лъараб заманаялъ Рес гьечӀо инсанас къасе къад чӀечӀого жив цӀакъ бахъулевлъун жив вукӀичӀо. Гьеб нилъеца хӀалтӀизабизе кколеб жо. Гьелъ «куллу атин къариб» абула, кинабниги бачӀулеб жо гӀагараб букӀулилан. Нилъеда лъаларо хвел кида нилъехъе тӀаде бачӀинеб абун, гьитӀинасда тӀадейищ гъоб бачӀинеб, гӀолохъанасда тӀадейищ гъоб бачӀинеб, херасда тӀадейищ гъоб бачӀинеб, чанги гьитӀинав машинада гъуркье ккун хвезе бегьула, чанги гӀолохъанав авариялде ккун хвезе бегьула жакъасеб къуялъ, чан гьечӀел ратулел батӀа-батӀиял унтаби къасе руйзегӀан, пуланасдасан цӀехедал абулев гьев хванагури анлъу муцӀа цебе абун, пуланасдасан цӀехед абидал гьев хванагури лъагӀалица цеве абун, пуланалдасан цӀехедал абулев гьей хванагури цо муцӀруца цеве абун, жакъасеб къуялъ гьел унтаби нилъее къали цӀун-цӀунги кьулел рукӀун ругеб хӀалалъ. Гьелъ «куллу атин къариб», кинабниги бачӀулеб жо гӀагараб букӀулила, нилъеда лъаларо кида кӀутӀилеб ИзрагӀил малаикас нилъер муцӀида абун. Гьелъ инсан жив къачӀан чӀун вукӀизе кке. ХӀаким вукӀа гъов батӀалъи гьечӀеблъи гъосие. МахӀкум хӀакимасда гъоркь вугев рагӀият батӀалъи гьечӀев гъосие. Сайид вукӀа батӀалъи гьечӀев, лагъ вукӀа, бечедав вукӀа, мискинав вукӀа батӀалъи гьечӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀарабазул шагӀирас хъвалеб ккола: «Фаракъибил гӀавакъиба таслам», дуца халабейила дур нахъ рукӀине ругел жалазул, «ва ла тамил магӀа гьавал хӀиси фатандам», мунила напсалъул гьава гьетӀараб рахъалде гьетӀугейила мун пашманлъизе вугин абун. Гьелъ инсанас пикру гьаби. Бицулелдасан ккола, Бишр ал-ХӀафи абун, чӀехӀиял вализабасан чи кантӀиялъе сабаблъун кканила, дов цо къуя жив вукӀанила ихтилат кепалда гӀаракъи гьекъун сверу гъаравашалгун. Цинги гъосул муцӀида кӀутӀанила цуяс, кӀудияб хъалаги букӀинарищ асул. МуцӀида кӀутӀидал хъатиниб лълъар гӀаракъидал бугев ас гъаравашалда абулеб бу, балагьейила лъица кӀутӀулеб бугеб абун. МуцӀаги рагьун балагьидал, муцӀи кӀалтӀае хетун вугоанила херав чи хъахӀа мегежалъул. Абула гъов Хизри гӀалайгьиссалам вукӀанин абунги. Цинги гъос абунила гъой гӀаданалда, гьаминайин, гьаб хъалайин, узденасулищинаб лагъасулищин абун. Гъолъ муцӀа къанила речӀчӀизеги абун, ле гӀабдалин, дуда гьадинаб хъулби лагъзадерил рукӀулареллъи лъаларищин абун. Цинги ячӀидал сайидасухъе, Бишр бин ал-ХӀафихъе гъос цӀехулеб бугъала, щивила дов абун. Гъолъ абула гьади-гьадин суал цӀеханила цо гьагав чи вугоанилан, гьагъаб бакӀалда кантӀулаго. Гъосда Аллагьас кантӀизавун рекӀелъе рехула, жив Аллагьасул лагъ вугила, бегьиларила жив гьадин хьвадизабун. Кив гъов чи вугев абун цӀехедал дов анин абидал гъов гъосда хадув вахъани вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ гьаб дуниялалъул рукъуре Аллагьас ритӀарал чи ккола заман цӀан. Нилъееги кьун заман бищун къимматаблъун, жакъа евро, доллар, рубль абун гӀадамал гӀашикъаб дуниялалъул гъурщидасаги къимматаб гьеб заманаялдалъун нилъеца пайда бусанани, дуниялалдаги баракат лъезе бугеб, ахираталдаги баракат лъезе бугеб. КӀиябго гӀарцуда, дунявияб гӀарцудаги ахираталъул гӀарцудаги, дунявияб гӀарац евро, долларалдаги баракат лъулеб, динияв чи вугунани, гьесда лъулеб баракат нилъеда бихьула кигӀан бечедав вугониги. Ахираталъул рукъалдаги баракат лъулеб гьебги нилъеда бихьула, Аллагьас дов чи кӀуду гьавиялдалъун, чӀехӀе-чӀехӀиял макъамал Аллагьас досие кьеялдалъун. Гьел чи вукӀине кке, жинца пикру гьабулевлъун, цӀуни гьабулевлъун, гьединанго жив вукӀине кке, жиндир нух халатаб букӀи жинда лъалевлъун, халатаб сапаралъ цо чи вахъулев вугунани, дос сумка цо дагьаб кӀудияб къачӀала дос. КъварагӀараб жо цадахъ босула, гьелъ нилъеда бихьула халатаб сафаралъ улеб заманаялъ наземный транспорт абун гӀодосан, дол херал нилъер умумуз хӀежалде улаго, цадахъ босулан, тӀех босулан цадахъ, курак босулан цадахъ, мух-мух босулан цадахъ, цогидабщинаб жо босулан цадахъ, Махачкалалде улел рукӀарал анани доз доб босулароан. Гурищха, дозда лъалеб букӀун сафар халатаб букӀи. Гьелъ нилъ улеб сапарги халатаб бу, нилъеда гьеб халатаб букӀи лъазе ккеги буго, нилъ гьелъие хӀадурулеллъун, къачӀалеллъун нилъ рукӀине. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьасукьа нилъ хӀинкъиги, амма жакъа гӀадамазукьа хӀинкъи бу гӀадамазул цӀикӀкӀараб Аллагьасдаса хӀинкъиялдасаги. Гьеб бу Аллагьас Къуръаналда хъвалеб Суратул АхӀзабалъул 37-абилеб аяталда: «وتخشى الناس», нуж гӀадамазукьа хӀинкъулел ругила мун, «والله أحق أن تخشاه», Аллагь цӀакъ хӀакъав вугила мун жиндикьа хӀинкъизейин абун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ кинабго хӀинкъи букӀула гӀадамаздаса. ГӀадамаз щибил абилеб, гӀадамаз гӀайиб гьабиларищ, гӀадамаз гьадин абила, гӀадамаз додин абила. Гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унтиялдасан. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине кке, нилъеца нилъер бачӀулеб халатаб сафаралъе нилъеца къачӀай гьабулелъун. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул байт ккола: «وكيف تنام العين وهي قريرة», кинила инсанасул бер кьижулеб, гьебги чӀун букӀун бугеб хӀалалъ, «ولم تدر», гъолдаги лъаларуго, «في أي المحلين تنزل», кибехун жиб рещтӀулеб абун. ХӀакъикъаталда инсанасда лъалареб, гьаб сагӀат дун гьанив вуго, сагӀаталдаса дун кив вукӀизе вугев абун дида лъалареб. Кинила гьев чиясул бер чӀулеб, ай жиб букӀулеб, рахӀатго жиб чӀун, хӀакъикъаталда гьесдаги лъаларуго, жакъа канлъукь гьаб сагӀат вугев киниги, сагӀаталъ хадувги вукӀизе вугищ гьечӀищ, яги бецӀаб лахӀдуялъувейищ гъов лъугьине вугев абун. Нижер русулъ цуясул ккараб буго гӀидалъул къуялъ жиндирго гӀагаразул хабаде инеги ун, цинги дов гӀагарасул хабада аскӀо гӀудукӀизеги гӀудукӀун, къулгьуги гьабун, ай, зикру бачун, салат битӀун хадув, гӀидалъул какги бан рукъуве улев чи нухда инфарктги ккун, 2 сагӀаталдасан гьадав живго гӀудукӀараб бакӀалда хубги бухъун дов вукъи. Гьелъ нилъеда лъаларо, гьелъ лъалареб махалъ инсан кидаго жив вукӀине ккола хӀадурун чӀун букьараб къуялъ жив вукӀине Аллагь жиндасан разилъулевлъун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Бищунго Аллагьас гьабулеб гӀакъуба, гӀакъуба. Инсанасул ракӀалъе Аллагьасдасан гъафулаб гьеб щибин абунани, гьеб ракӀалда жиндие гьабулеб гӀакъуба лъангутӀи бугила, кин гьеб гъов вуххизавун хӀарамаб буцӀцӀудалъун, гьединанго гъов вуххизавун мунагьаздалъун. Жакъа къуялъ нилъеда гьеб гӀемер бихьула. Гъов вуххизавун гьересияб цӀараздалъун, Аллагьасдаса рикӀкӀадаб гӀамалалдалъун, гъолдалъун чӀухӀизавун щай гъолъ гъов вачулила, тавбу гьабизе жив кантӀунгутӀиялде. Гьеб бугила Аллагьас гъов чиясул рекӀее гьабулеб щиб жо, тамихӀ бугила гьеб. Гьеб бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги кколеб жо. Хасго гӀалимзабазе гӀакъуба щибин абунани, гъол гӀалимзаби ццин бахъулеллъун жал лъугьин жодор хатӀа битӀизабидал, ва гьединанго бетӀерлъи-кӀудулъи тӀалаб гьабулел лъугьи, вагӀза гьабулев чияс жинца цо жал хӀазе лъугьи, зугьд гьабулев чи жив лъугьи жинца цо гьечӀел жал гьаризе, гӀадамазда цере хӀалал гьаризе, ва цо-цогидаб жиндаго лъангутӀи жинца абулеб жоги, жив вукӀин хӀакъикъаталда Аллагь жиндие гъоб рахъалдасан тамихӀ гьабулевлъи. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ инсанасул камилаб гӀакълуялдасан ккола жив гьиммат, кӀвар бугев вукӀи, жив разияв вукӀиги дуниялалъул дагьалда, ахираталъул гӀемераб жиндие щулеб бугелдаса нахъ. Гьединан разилъун чӀана имамзаби, ва гьединанго разилъун чӀана чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзаби, ва гьединанго разилъун чӀана анбиял-русулал. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив аварагасде тӀаде индал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вугоанила туртида тӀад вегун. Цинги доб турута лъураб гӀуж бугоанила досул гьанада. Цинги гӀудулев ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул аварагила, Аллагьасила мун ракьалде рахӀматлъун витӀарав, мун туртида тӀад вугила вегун, цинги румазулги, ферсазулги, кисраби, ханзаби, кӀуди-кӀудиял дуниялалъул нигӀматаздасан кепги бусулеб букӀун бугеб хӀалалъ», – абун. Аварагас гъосдехун абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ГӀумарила, радияллагьу гӀангьу, нилъее ахират гьезие дуниял», – абун. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола дуниялалъе къимат букӀараб анани Аллагьасда цебе кӀарадул кваркьиялъул гӀангицин капурчияс лъел тӀири къурчӀилароанин абун. Гьелъ бугила Аллагьас гъо букьухъе жиб тун бугеб. Гьелъ буго Аллагьас 73 соналъ Аллагь гьечӀин гаргадулел коммунистазегицин щиб абун маян бусун кьун тун букӀараб гъоб, хӀакъикъаталда жиб букӀараб анани кӀвар бугеб Аллагьас гъоб кьезе букӀичӀ. Гьелъ инсан жив вукӀине ккола гьиммат, жиндир кӀвар бугевлъун, хасго диналда жаниб, напсалде данде вагъиялъулъ, гӀелму тӀалаб гьабиялъулъ, напсалъе тарбия кьеялъулъ, хъизан-агьлуялъе тарбия кьеялъулъ, жинца кинабго камилаб куцалда жинца абулелъ. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб шигӀру ккола: «ولم أر في عيوب الناس عيب», жинда гӀадамазда жаниб гӀайиб бихьичӀила, «كنقص القادرين على التمام», тӀубазабизеги кӀулеб букӀадго цо мукъсанго цо жо те гӀадинасебин абун. Жакъа къуялъ нилъер гӀемер букӀула гьединаб жо. Гьелъ бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил къуддиса сирруясул рагӀи бу лъикӀаб: Аллагь цӀунагила цӀураб цӀечӀеб хинкӀалдасан, ай цӀурабилан кколеб пунцӀараб, амма жаниб жо гьечӀеб хинкӀалдасанин абун. Гьелъ нилъеца нилъер наслаби гӀезаризе ккола кӀванагӀан цӀураллъун сундулго рахъалдасан, динияб гӀелмабазул рахъалдасан, дунявияб гӀелмабазул рахъалдасан, тарбия кьеялъул рахъалдасан. Гьединан цӀураб гӀел нилъеда бихьула, кинал жал лъугьарал хадурехун, ал-Имаму Гъазали жив гӀарабияв вукӀичӀев. Нилъеца бицарав СагӀдуддин Тафтазани жив гӀарабияв вукӀичӀев, Фахруддин Рази жив гӀарабияв вукӀичӀев, гьединанго ал-Имамул Бухари жив гӀарабияв вукӀичӀев, Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жив гӀарабияв вукӀичӀев, ва гьел гурел цоги-цогидалги тарихалъ рахъарал гӀемерал гӀалимзаби, Ибну Мажагь вукӀа, ва гьеце цогидал хӀадисалъул бергьарал гӀалимзаби, гӀемерисел жал гӀажамиял рукӀарал, амма жал гӀажамиял ругониги мацӀ жодор гӀарабияб букӀараб, букьарав гӀарабасдаса лъикӀ жодорда гӀараб мацӀги лъалеб букӀараб. Гьелъ нилъеда бихьула Файруз Абадияс хъварал словарал рукӀи гӀараб мацӀалъул ва цоги-цоги гӀалимзабаз хъварал къамусал рукӀи, нахӀвиялъул гӀалимчи Ахфаш абун, Замахшари абун гьел гӀажамиял рукӀи ва Аллагьас Сибавайгьи гьев гӀажамияв вукӀи, гьеб ккола жододалъан, жодоца лъазабураб гьеб мацӀ гьеб букӀи Къуръаналъул мацӀ, кинавниги бусурбанчиясда тӀадаблъун жиб кколеб лъазабиз. Гьелъ абураб ккола ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, Нужеца нужер лъималазда гӀараб мацӀ малъейила, гьелъ чиясулъ варагӀ гьабулила, къартӀ бихьинчилъи гьабулила. Ще, асхӀабзабазулги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, анбиял-русулазулги, цинги гӀумру, жодода Аллагьасул салат-салам лъеял, гьезул гӀумру чиясда кин лъалеб гьеб мацӀалъул нухалдасан гуруг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб гьаб заман халабун. Гьелъ инсанасул гӀакълу камиллъиги, гьебги букӀула жинца гьеб лъазабиялдалъун, лъазабиялдалъун. Инсан гуккулеб жо дуниялалъул рукъуб, гьеб ккола инсанасул хьул халалъ. Гьединанго гьаваялда нахъвилълъиги. Гьелъ абураб буго ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс: «Инна ахвафа ма ахафу гӀалайкум», жив нужеда бищун хӀинкъулеб жо бугила, «иттибагӀул гьава», нуж гьаваялда нахърилълъи, напсалъе бокьулебщинаб жоялда нахъ инелъуе. Гьелъ нилъеда бихьула гьедин арал нилъер гӀолохъаби, 90-й годалдаса жакъалъизегӀан чан чи туснахъалъув хвечӀев, чан чи чӀван хвечӀев, чан чи анашаялъ передозировка ккун цӀикӀкӀун хвечӀев, чан чи, чан чи, чан чи питнаялде ккечӀев, гьекъалица, мехталица вагъизе ккун, ва цо-цогидаб авариялде ккун, гьеб кинабго ккола напсалъул гьава, шагьватазда нахъ иналдалъун тӀаде бачӀараб балагь ва тӀулул амал, хьул халалъиги. Ункъуйилъе вахарасдаги ккезабун напсалъ, жеги ункъуго базе бугебин жинца дов Израил малаик, жеги ас ункъуго базегӀан асул авалалда сверулев вукӀизе вугевин, асул рукъги кӀучун. Гурищха? Гьедин ккезабун. Гьеб буго халкъалде кколеб унтиялдасан. Гьелъ ГӀали асхӀабасул рагӀи, радияллагьу гӀанхуясул: «Инна ахвафа ма ахафу гӀалайкум», жив бищунго нужеда хӀинкъулеб жо бугила щиб жо? «ИттибагӀул гьава», гьаваялда нахърилълъи, шагьватал-лаззатазда нахърилълъи, «ва тӀулул амал», гьединанго хьул халалъигилан. Фа-амма иттибагӀул гьава, гьаваялда нахъвилълъи щиб жойилан абунани, фаясудду гӀанил хӀакъ, гьелъила мун хӀакъаб жоялдаса нахъ чӀвалила. Напсалъул шагьватазда нахъ араб махалъ, гьев чиясда битӀун хӀукму кьезеги кӀоларо. Щегурелъидал виччаларо гъов напсалъ гъов хӀукму битӀун кьез. Фа-амма тӀулул амал, хьул халалъийин абунани, фаюнсил ахира, гьелъила ахираталъул рукъ кӀучезабулила хьул халалъиялъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола: «Ла язалу къалбул кабири», кӀудиясул, херав чиясул ракӀ тӀасауларила шаббан, гӀолохъанавлъун, фи иснатайни, кӀиго жоялъулъ, фи хӀубби дунья, дуниял бокьиялъулъги, ва тӀулил амали, хьул халалъиялъулъги. Гьел херлъанагӀан чи лъугьула дуниял бокьулевлъун лъимал тӀуран хадуги, гьеб ккола инсанас жиндир напсалъе духовный воспитание гьабичӀеб маха букӀулеб жо. Гьединанго тӀулул амал, хьул халатавлъунги вукӀула гъов, гъов инсанасул загьириял берал гурунани, рекӀел басират гъосул сункун бугеб заманалъ, рекӀел басират гъов чиясул баккун бугунани, рикӀкӀадаб гъосда гӀагардаги бихьулеб бугунани, къасе доб дальний свет бакараб махалъ, гъосие бакъ гӀадин нух загьирлъулеб киниги, гъосдаги хун улел кьерилалги рихьулел ругунани, чанги гӀисиналги рихьулел ругунани, гъов вукӀула больницаялда операционный кабинеталда къватӀив гӀодов чӀарав чиясул мисалалда, гьанжедай жив ахӀила операция гьабизе, гьанжедай жив ахӀила операция гьабизе, гьаб хӀалалъ жив вуго успокоительный уколги гьабун чӀезавун, ракӀ тамахлъичӀого вукӀиз гурищ? Гьелъ гъосие укол ккола гьединаб хӀалалъулъ, «Ала бизикриллагьи татмаиннул къулуб», Аллагь рехсеялдалъун ракӀ рахӀалъулин абураб жо. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жинца салат битӀи, Тавбу абун мунагьазда жиндир ракӀ бухӀун жив Аллагьасде вусси ва жиндир Халикъ БетӀергьанасдехун мунажа рекӀел гӀуди букӀи, жиндир хӀакъикъияб гӀубудият, жиндир загьирлъиг. Гьелъ абула, кӀиго чиясда абеле дугӀа гьабейилан, цо гьитӀинал чагӀазда мунагь-хатӀа лъугьинчӀев цо херав чиясда гӀумруги ун, жив гӀумруялъул ахиралда гӀудилев вугев ракӀги бекун. Гьеб нилъее къварагӀараб жакъасеб къуялъ инсан кӀванагӀан гӀумруялъул рахъалъ тӀаде жив ваханагӀан. Киве инсан инев? 40 сон, минутала жанив 50 щун ватана. Хадубехун 60-ялде щвелия щвелари гӀемерисел уоли тарулел заман гьаб дуниялалдаса. 70 гьеб ккола большинство, 80% дуниял тун ун букӀулеб. 73, 80 гьаб гӀулеб гӀелалъул гьеб ккола киналго гӀаги общий куцалъ 99% абуниги гьаб дуниялалдаса уволи тарулел заман. Армиялъул мисалалда, ниж служить гьарулел замания духал абун рукӀулан, черпакал абун рукӀулан, дембелал абун рукӀулан, духал гьанжего-гьанже армиялде вачӀарав, черпакал лъагӀел барав, дембел гьанже рукъу витӀизе заман щварав, духал ккула гьанже гьарурал наслаби. Черпакал ккула дуниялалде гъуртлъеги ккун дуниял галица буххулеб бугеб тайпа, 35, 40-ил дунго дун абун ругел ана абун. Амма 50-ун хадуб, 60, 70 гьеб ккула, инсанасда лъачӀого, рииги ун хасел тӀаде щулеб киниги, жинда лъачӀого херлъи тӀаде щун батулел заман. Разе ккулел рукӀичӀел ачкабиги разе ккулел ратулел гъос. Гьединанго гӀудуваде къулулаго унтилеб букӀичӀеб мугъги унтулеб батулеб гъосул, щиб кваниги рекъулеб букӀараб желудокалъулги батӀа-батӀиял гӀузраби загьирлъулеб, цинги къаркъалаялъул рухӀ-къуватги далъулеб, ракӀ гӀулухъанго бугониги, черхалъул гӀуцӀиялъул жиндир гӀудубе балагьи байбихьараб заман. Гьеб киналъулго хал инсанас гьабулеб бугунани, рес гьечӀо гьев инсан хӀакъикъаталда жив вукӀичӀого, жинца жиндир напсалда контроль гьабун, гьелда тӀад кверщел батизе кӀваравлъун Аллагьас жив гьавиялдасан. Гьеб нилъее къварагӀараб нилъ ругеб бакӀалдасан гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккола: «Фабалаул фата мувафакъатун нафс», гӀулухъанчиясул балагь бугила напсалдехун рекъелъи гьаби сундулъго. «Ва бадъул гьава тӀумухӀул гӀайни», доб гьава напсалъе букьулеб жо загьирлъи бугила бер балагьарабщинаб жо букьи. Гьелъ гӀулухъабазул нилъеда бихьула, цо динияб тарбия щвечӀев, йихьа-йихьарайги букьула гъозие, бихьа-бихьарабги букьула гъозие, кинабго дир-дир абун лъугьун вукӀула гъов, дир щибго жо дуниялалъул рокъоб гьечӀониги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъ рукӀине Аллагьас нилъее кьураб напс, Аллагьасги аварагасги малъараб куцалъ куцун нилъее пайдаялъе хӀалтӀулеллъун рукӀине, нилъеда кӀал балеб доб мутӀигӀлъулареб гьвелъун гьечӀого, чанил гьведул мисалалда жиб букӀине, жиндир БетӀергьанасе мутӀигӀаб, Аллагь разияблъун жиб букӀине, гьелъго напсалъулги стадияби руго. Цинги напс ккола Аллагьасул хӀукму-къазаалда разиябги напс буго, квешалдалъун амру гьабулеб напс бугеб киниг. Гьелъ нилъ рукӀине ккола нилъеца гъоб даражаялде щвезе напсалда тӀад хӀалтӀи гьабулелъун, шагьваталги лаззаталги гъолъиеги кьун гъоб цуллъизабулелъун гьечӀого, гьединеб цуллъараб напс рухӀ бахъиялда аскӀоб нилъехъе кквезеги щоларо, нилъее мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъуларо, цинги гьеб напс рес гьечӀо, жиб жиндир шагьватазда, лаззатазда инчӀого, гьелда абулеб жо ккола общий куцалъ суул хатимат, квешаб рухӀ бахъинаб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца цоцалъ рекъон, нилъер напсазда тӀад хӀалтӀи гьабун, Аллагь разиявлъун нилъер жив-живас напс гьабизе, гьаваялдаса рикӀкӀад рукӀине, нилъеда цере ругел имамзабаз, гӀалимзабаз малъараб гьабун хьвадизе, исламалъул тарихалда рахъарал гӀалимзабазул малъа-хъваял нилъеца цӀунизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.